Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez no voy a hablar tanto porque si hablo se hace un movimiento la silla y se cae mi palo donde está sosteniendo mi celular. Así que comencemos a prender la fogata. Les iba a enseñar eso, amigos. Comenzamos a prender la fogata con este mini cerillito. Amiguito, cerillo. Vamos a ver. Coloquémoslos bien, a ver si prende. Ya está prendiendo, pero creo que vamos a necesitar otro. Pues ahí está, ya está prendiendo. ¡Ah! Oh, se me echó justo. Está filmando ahí. ¿Y cómo se va a llamar? Encender una fogata. ¿O cómo se hace una fogata? Una fogata de 2 segundos.